Ano po? Sir, yaon po kami digdi sa Santo Cristo. Bali po, hanapin po yung harong muta. May daradara po kaya kaming life size na santo. Ipapaayos mi po ko ta. Hello po. Hello. Ay, Good kay, afternoon. good afternoon po. Kay Sir Ramon Araujo po ini. Ano po? Sir, yaon po kami dito sa Santo Cristo. Bali po, hanapin po yung harong muta. May daradara po kaya kaming life size na santo. Ipapaayos mi po ko ta. Saan po ka dyan? Po. Saan po ka mo? Sa tapat po. Iyan. Saring po ang harong mo, sir. May pala, nasa dyan. Pero utang ko tayo may pusto. Wala o sa wala. Sa oro inatan po, sa may poste. Mark din na lang dyan. Malagong ka na lang. Pwede po, sir, magluwas ka po, lugod. Iya. Sige po, sir. Halatan mo na lang po kamo digdi, sir, sa ampang po. May pala ako. Sige po. Thank you po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and let's celebrate tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and let's celebrate tonight. Don't lose your way with each passing day. You've come so far, don't throw it away. Live believing, dreams are for weaving, wonders are waiting to start. Hi nga pala sa gwapo kong papa. Gusto kong batiwan pa na happy birthday. More birthdays to come. And enjoy your day. God bless. And I love you. God's good. Good morning po dito. Happy birthday. Sana maging magmaka sa birthday mo. Enjoy your day. Wish you all the best. God bless. We hold on together. I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever, where clouds roll by. For you
Okay lang sa kaya. Happy birthday, Pangga. Sana lumawig pa pag-ibahan ka dalawa. I love you. I love you. Sir, anong mas message po kay Mami na nagpa-surprise? Kasi na first time ako magka-receive na araw kayo sa aldaw kong kuyang kaldawan. Ang wish ko sana sa mga lagi kong angel. Sana kami pang abutin ng goal. Kaya always healthy. Yun lang. Na-surprise I kayo, love you, sir. Angel. Na-surprise kayo, sir. Huli-huli mo ako sa surprise mo. I love you, Angel. Mahal mo, i-ace mo na yan. Mahal mo, eh. Like my bathroom proof.